Rok Swkal Kwrwng Hinwi Falto Bwrwi Rok Agartala Bulai Himlasa Mairum kagia serai tope khai Swkal matai Hinwi laina khai rengblasa aboni bade khai norokte kunu samung maya na Hai dolok norok jotona lamsugo Sapung entertainment YouTube channel tabung ni o jorao o Agartala askai famous ongoi tongo tamoni bagi hingke Agartala bara tongoi Instagram live phaiye 50,000 khai phalai po Victoria songbo sela sege bulai po tai siti koprulai hunei bo bohogo lathiri lai kaklai lai Bulai Kha tai bo kwbangma problem onglai ma rongo khe ang saji salia abo norok bo kaham kaino saimano tei kaisa kok norok ano askai hamjagoi support khlaima bai finally ani channel 7k subscribe complete wngkha hingke norok no ang ani bwkha bai bwski bai khai belai ke hambai maya pharo hingke kongno bisi kwbang salaya karei tini ni video no shuru khlaisinai Swkal matai Hinwi Agartala Norok jotona o sindal phalnai Bwrwi Rok dol rok norok to o sindalong ni video no nukbai khena blei o sindalong ni WW bulai mani full video no ang norok no oro phunuk mangla khado norok asuk nane musungu hingke Instagram bo ano text khaji Instagram ni link video ni description o manai borok to aro nungda ano Swkal Hinwi si bulai hayada asuk bai thagyako o Bwrwi Rok wngkha taono bara tongoi drugs awoi kobor hake berai laiye sak phalnai Bwrwi Rok si oborok tei tamosa nokni borok musuk bedam phiok tei phiogoi mari bai khatana ang je khanama to o bujangnai bwrwi o bunai bwrwi ni slano segu hunai se bujagu hunai khanao borok sela segi bulayo hunai khanaoi ang belai khaino wanakha sindal Bwrwi Rok buda sela segi bulalai hinai je sukpano kam hamya tei samung hamya khlaitu haipano obo hake bumani belai khaino saya jodi se a bujangnai bwrwi yapuru ogre rogo nangai domlai thangpuru kai sabo manjaknai hino draksa nai kobor borok hinma ba wachungna babina phano ringetana o jagao o bujangnai bwrwi bo borok hamya o bunai bwrwi bo borok hamya tar mane no borok jotono ekta pukri ni ata o asugui nai tongnai bwrwi khe tamsa nung to apuru WW bulai ma jagao thangui nai tongma haisima tongkhana swkang baria no buna bagui ready khaiye suta krak rok kai pheketana nungbo suta le ninimo onek kaham krak nai haisi tai si yakobo hand gloves cover bo thupjak nini thani bo bulai mani ostro khai onek banglasa nung WW bulai ma jagani roman rent songno bisi follow khanyana aboni bagui no to nini thani borok ne he ostro tongta yangle o bujangnai bwrwi kun mote patai biri khopcha se kusub dorap khu phung sanyo se bohogola the kek sare kek rijagui ses o bwrwi ni saiba sima phaki bwrwi bajak suino taisa phungan bele nungba bwti drugs nungmung nungui ba asa kongkal chakha tabung ni dino slarong ni slai Bwrwi Rok se bisi danger ang thangbai siu tok mati masi din basina haipano o Bwrwi Rok le din sal phake bulai bare lengmasi bat korei norok Bulai Kha tamoni le video record khai khailai social media o upload ma khailai hino mane kai sung bulai mano hunai da lokorong no phunungma kalai kunu sap maya lekha pora ni mungoi buma bu phana thoki woi taona thangai obo hai ke sak phal tongmai tana obo hai tomung no norok tomung haimasi hinai saiman tongu hingke tamo khaine bagile obo hai tomung ung hino buni bosongni borok rok no khe bulai bare lengo rok nei whatsapp na sikhanaya sini o tiprajak Bwrwi Rok khe bwti tongthokjak mung tongthokjagui ba asuk ating baikha mane angoro joto bwrwi no hinya do je abo hai borok no sihino dol rok norok obo hai Bwrwi Rok ni mukhang no kaham kai sini narak baji do norok ni future rok borok hai Bwrwi Rok bai koroi phano ta malai jabadi bo kapal hai mesla ba borok no mano sido je man lage te akh na lage pyar hi rode norok to o bwrwi no kaham kai sini yangai tongbai khenana ari norok tawana na ba ang tongbli norok no kaham kai sinri riwane o bwrwi wngkha 1,20,229 taka hinai bare lengnai bo bini a business bai posokjak yangai tabukhe Chomponogor bazaro juta dukan siriwi tongsiu no gedeba biyang business sitra khaimasai tabukhe kaham kai juta dukan rok no riwi tongsi dido nung bokolo ni simi obo haike juta dukan no ri tongkhai nung buibe rules ok da khaisa kamuba o 50k kai phalnai Bwrwi no bo sung pal kai jobordosti kai romlaiye bo ri dukan phano rithu sung pujiti sawi mari lainai borok business khaikai cash number kai onek ruthajangnai hayada 2-3 din juta business khaimase rangsang gori kankhe ka hingke ba borok ni abo onek business kahme diba nor omotamo sala Bwrwi Rok first time dajak furu kamarkan sajago second time mo asuk sajagya o mane tamo sari तू समझा हाँ नहीं तू समझा नहीं
je bia rok comment hamya khanya je Ari neng nini video ni through tei neng borok munchurong no tamo phurunga nai hino bui nini okong no tei tamo wansung na ba joto borok ni bokhorogo no o kaisa wansung mung no phanete a o tabung ni jora rok beti ulta ngai thangba ke hino tabuk khai atoi ni kokrok no phurungnai borok munchuboda ha saka phaisi o borok no norok tini ni simi sex master hinba jido e bujinai rok ngai comment kam khanya Dima bai kisa wan suri saimanai bwrwi rok bisi saimanai okong no nga salaro sadi tamo tai si bwrwi rok bisi saimane hin sauna khonadi brother nung jodi ani o video nukhe abo tamo mani kisa comment ke sapajido dol rok norok to bini o sengkari tamungoi kisaro kwrwng hinwi wansugui tongba ke hayada bini abo serai furu 10 mas kongrai manjagoi kungti phaimang je kungti phaima lama tei khai bikhumuse asai malia phu ati ada ari kisana bagi lasna nangya gosi wirna be aw ate na gosika ate khai gosi ridita dol rok bo gosika ba ang thangka do